habri cu un seccion di Departamento di Aviacion Civil privatisa como esnan responsabel pa trafico aereo sigur den e espacio aereo di Aruba. E asina yama ANSA, Servicio di Navegacion Aereo, ta operacional for di prome di januari, un operacion di no menos cu 50 funcion. Suficiente personal pa traha den e forma responsabel. Proposito principal ta pa elimina e retraso den inversion. Por lo menos un experto den e sector ta spera pa ANSA wak su prioridadnan bon. Pa prome biaha e aña aki, companianan aereo mester a paga un asina yama Air Navigation Charge na Aruba. Esaki ta e forma transparente cu ANSA, Air Navigation Services Aruba, como NV di gobierno lo yega na su fondonan pa duna e servicio di navegacion aereo. Ta un departamento cu antes tabata resorta bou di direccion di Departamento di Luchtverkeerbeveiliging. Awor e necesidad pa actualisa inversion den e sector di servicio di trafico aereo a crea espacio pa ANSA pa cana pareu cu desaroyonan tecnologico y mehora calidad di servicio, stimulando menos tardansa y menos gastamento di combustibel, ta mantene tambe un bon relacion di trabou cu Departamento di Aviacion Civil. E relacion a bira cu nos ta un service provider y nan ta nos, na Hulandes nan ta usa e palabra toezichthouder. Nan e ora ta esun cu mester hou toezicht, haci trabounan necesario di control y inspeccion pa sigura cu en berdad nos ta cumpli cu tur e standardnan internacional di seguridad y di eficiencia. Organisacion Internacional di Aviacion Civil indudablemente ta reconoce un entidad manera ANSA. Antes, funcionario di Departamento di Aviacion Civil ta confirma esey. Sigur un bon move, pasobra ta algo cu nos a discuti na 2008 y nos a bisa nan cu e structura e cambio di cu nos a haci tempo ta algo temporal, cu lo pone nos bay den e direccion cu nos bay certifica, debidamente certifica, un ANSA, un Air Traffic Control Organization, cu awe sigur y cu lo ta contento cu e move cu nos a haci aki. Den e trabounan relaciona cu trafico aereo, ANSA ta buscando un ekilibrio entre dos elemento fundamental. Nos business plan nos a pone tambe safety first, esey ta un di nos balor principal di como compania pa loke nos ta para pe. Y bon, imagina mes den aviacion civil y vooral pa loke ta trafico aereo, semper bo mester pura busca un balansa den loke ta seguridad y loke ta eficiencia. Y hopi di inversion di nos ta justamente pa por yega na un balansa cu ta unda cu tur dos elemento tambe hopi prominente pa dilanti. Esey ta eigenlijk full intencion di tur nos inversion ta dirigi riba esey ta. Pero esey kiermen cu ainda Aruba falta cumpli cu requisito y norma di seguridad den aviacion civil? No, no cu nos ta unsafe awor aki no. Nos ta hopi safe, nos ta cumpli cu tur criterio y tur regla internacional di seguridad, pero den esey, den seguridad por ta eficiencia. Nos ta sigur, hopi sigur un destinacion pa loke ta trafico aereo hopi sigur, pero por ta den eficiencia, esey nos tin un espacio pa mehora. ANSA ta inicia operacion den promedio di 2005. Un di e propositonan principal ta pa elimina retraso cu tin di inversion pa nan trabou. Aki so nos tambe a cuminsa y hopelijk, e inversion cu ta cuminsa hopelijk di 1.6 miyon. Ja, kiermen, ya bo tin un idea caba, djis pa duna un idea, no? Siguiente 5 aña, nos ta invirtiendo 12 miyon florin di inversion. Awor, pa ultimo 5 aña, a inverti un suma di 3 miyon pa loke ta trafico aereo. Anto, djis pa pone un tiki den perspectiva cu e investment backlog cu nos tin, nos kier hala e hopi lihe. Y esey pa mehora e servicio y pa y contribui na menos delays di parti di e linea aereo y menos fuel consumption tambe. Asina mes, den cuadro di plan di inversion di ANSA, mester pone prioridad y urgencia den sistema di radar. Experto den ingenieria aeronautico, Chris Dammers, ta kere cu no por keda core risico innecesario. Nos ta mira cu aña pasa, si mi na december, nos a dal un record di 250 avion riba un dia y ta birando dia pa dia mas irresponsabel pa bo tin controladornan aereo ta traha sin un radar, sin un picture cu nan por wak daadwerkelijk unda e avionnan ta. Pero lo punto mes kico a pasa cu e sistema Mitras aki? Señor Dammers, como experto den aviacion civil, kier kita stress for di e controlador di trafico aereo. Pero e sistema aki lo no yuda, su mecanismonan awe ta na werki y lo no yuda e controlador di trafico aereo forma su imagen tridimensional di trafico. P'esey ta importante pa yega na un sistema moderno di navegacion aereo, un tipo di radar. Giovanni Muller, Noticia Nochi.